Social media mazé añí RSA support goríbolla, video call ot añí añáre touba goittó hoódde, ibá hondilla hotá? Eén hoiyóre maár guccá ói giyói, ibá iyé hoódde añí yíanor bodola loiyum. Ar Mokka Córifor mazé manúic ibá luwai tákiyóre honó hári faribó né, meçi bútottu batal urottú no aníbo. Mokka Córifor hókumot no né? Ibá iyé hoódde kilip bá tin loi zaiyóre, añí zaiyóre cúrut amma kes goríyum. Bos, íbar nam man, nombor gua, íbar bafor nam, íba honnúa táke thíkana aní laadde. Zeçé táibo tó goi Mokka Córifor bútore táile óiye. Ar kessú dorhar noó. Hókumote tuwaiyóre aníbo. Uggúa bagi fathire sapot goittó hoódde, añí video call ot aiyóre. Añáre touba goittó hoódde. Beci guccá ói giyé tó, cúngi. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja zedún maa boin ókkol asó, Rohingya bekkúnore salam ar dua. Aijja óilde 2024. Baade mui mor bái beradar ókkol, maa boin ókkol zera asé, bekkúnore salam ar dua. Mui óilong ki tuáñrar bái Shobbir Ahmod. Uggúa, mui yó tuáñrar Rohingyar, tuáñrar Rohingya, mui yó Rohingya buli dabi gorón de hér bútore. Toi kissú mor bái beradar ókkolore, maa boin ókkolore kissú hotá hoitó mone hoór aijja. Hotá hoilé honnán, añárar zibá niki Brukor president Thungkin sáb aga gorí duñrer, lokcá gorer, suke dekír. Thungkin hoóde íba añí Shobbirore bála gorí sine. Ek lombor fat. Dui lombor fator mazé íba ehón Allaré razi goríballa buli Saudi Arab dec yíanor mazé giyé. Dec yíanor mazé tuáñgor gorib, bakcá, tamada, musolman de bekkún za foré. Umra goríbo, hoj goríbo, bekkún za foré. Toi añárar Brukot táke de zibá niki Mistar Thungkin, íba yó giyé umra goríballa giyé bono. Tar baade yó ziín niki ar salikinore dei no fare, ítara íbare berai diyé. Uiya ture berai diyé dilla gorí, accem faiya, accem faiya, accem faiya gore, íbare berai diyé. Berai diyé kiyólla, íbare gumra goríbolla. Ó Mistar Thungkin sáb, mui tuáñr bái Shobbir Ahmod. Toi tuñí loi añí loi bout, alhamdulillah, bout zaga zaga duñijjí. Tuñí nize hoi faro. Belgian óite, baade ICC óite, Holland óite giya, ICC óite, Switzerland, Geneva hoódde né, Geneva hoilé hoó, Switzerland or mazé yó giyí, Geneva r mazé fúañti bout urusul goijjí, duadi goijjí, Belgian or mazé bicí za goijjí, Belgian or mazé bicí giyé koumor doror loi. Tuñí Thungkin hoddúr añí siní, kiyólla koumor ham goijjó gorór. Ar salikinore tuñí teggé teggé, teggé teggé, teiya ma teiya ya kaindó. Fosón goittá de Thungkin híba tuñí. Mastor Thungkin or honde. Mor kilip an, mor video an, tuáñra Mastor Thungkin, tuñí fúniba de, tuñí mor personal fún gorí faribá. Mui tuáñre welcome. Tuáñre agor dilla fún goillé fún no tuló, hotá dile hotá no fúno. Alhamdulillah. Kiyólla tuáñr fise bicí boro boro cóitan ókkol laiggé. Zibá niki tuáñre age yó hoilam, Nurul Salam ar fite no táikko, Nurul Salam ar tuñí ore rasta uggúa far. Toi duwa bura Rohingyattún, duwa zodi duniyattú hótom ói zaito goi. Korona vairasor mazé zedún manúic koronaye nigil, hédun uore no leza. Koronaye tarare doraiyé kiyólla, koum Rohingya koumoré zulum goríballa fori roi giyói de. Tará ek nombor Musolman gorí faribá, dui nombor mazé Yunus gorí faribá, ek nombor mazé Yunus gorí faribá, dui nombor mazé Musolman gorí. Tará dunú zon boc ói giyói, tarattú aijja asé Allar dor nái, Allar dor nái, moutor dor nái. Koumoré zulum gorá bái, gorá bái, tará tará de bidecor mazé. Toi koum, kemon mazé ze koum ónore hótom gorá bái, onora bekkúne deikko. Toi zibá niki broker president Mister Tongkir sáb, mui tuáñre arekbar hoitó són, tuñí ze ham goijjó, ze duñra duñijjó, añárar sukor fore. Tuñí zibá niki ARSA dekín asé, ibálla bóli ere 2018 ne 19ot fore giyói, tuñí nize hoi faribá. Añára Denmarkor mazé uggwá zibá niki conference óil, meeting óil. Te hé solar mazé zibá niki añárar uggwá Borma Ko Zani diya, Daktor Mong Zani. Añára de bekkúne tuáñrare añára Ko Zani en hoi. Mong Zani, adá gonta thaim dilam de ere, 40 minitor uore hotá hoiye. Dabot thaim diyo, thaim diye. Íbaye ki hoiye de, onora hoi faro. Tuáñra Rohingyattún bidecot beci asó, ARSA Alikin ibare bol do, ARSA Alikinore bol do, tiañ foicá do. Tuñí háinno de, tuáñr hánanir duara. Tuñí speech diyo de somot mazé, Mister Tongking, añárar here maiyafuain morotfuain zedún giyé bekkúne háinne ó hári. Ebbe no za buli sukor faní ek pollok giyé malar. Sole holle ek pollok giyé malar. Tuñí mati dó no faro. ARSA Alikin ibare Allaye háyat lamba gorouk. Ibare long time tái faribálla toufik douk. Tuñí nize dua goijjó, tuñí nize bade speech diyo de iba honna Mister Tongking. Naki no? Mui hondere golti óile tuñí more hoi faribá. Bade yó aijja tuáñre hodún maincé tulá loiyóre DG, DG, DG. Reza Abuddin tará DG gorér. Reza Abuddinor bor bái giyé goi. Hoi giyé goi. Tar halot mazé te asé, te ki azabot asé, cántit asé, Allah becók zane. Moriya mori giyói, ar dua goijjum, Allah jannot nosib gorouk, guná hata gorí táile maf gorí douk, añára yián goijjum, kala mori giyói te tolla. Dabe me hér bútore Mister Tongking sáb. Ehón tuáñr fisé kissú kissú manúic laiggé, zibá niki ehón Saudi Arobot kiná, uggwá kuttat guzorera. Tuñí beci guccá óiyo, hén buli hoór, zibá niki areggwá bái, Rohingya hóbor hoór, Rohingya decor Ruángor Rohingya hóbor buli hoiyóre, Rohingyar hóbor buli hoi, íbare tuñí leksa tuwó. Tuñí íbare beci cúndor bála bála hotá hoiyé, tuáñr baf tará boro manúic, tuáñra namdar manúic, tuáñra elómdar manúic, tuáñra sóiyi manúic, hén hoi hoi hoiyé mani, ói, ARSA Alikin hoó de íbare, añárattú bekkúnottú sibi dóra foribó, híba zongolot asé de tolla, híba lidar ó zongolor bútore. Yián hoiyé de tuáñra hóraf hotá kissú no. Tó kissú maincé here Saudi Arobottún, zinnigi boro boro dalal ókkol asé, tuáñr fisé duñrabar, tuáñre duñre, tuáñr fisé fisé duñrer, tabbe uggwáye ki hoiló de, hoó de Mister Tongking hoó de beci guccá ói giyói. Añí de guarantee di hoiyum, Mister Tongking héddur guccá no óibo. Ar duniyar mazé Rohingyar bútore 40 lak, 50 lak, 60 lak Rohingya asé de, inor president tuñí boni faittá de tuñí, Mister Tongking. Añárar broker president Tongking, tuñí DG hámma tuñí faitá de here, ham yián tuñí no óso, ar zonor bukor cére goli giyói. Zindigi hodún bura, bura dua asé, kutta kumur hín, bekkún more hínor mout no ór. Kala híne guná goribar asé do, hínor mout no ór, hínor fakot fori bade, tuñí, tuáñr tabbe bana foitto de, tuáñr dula bowa foitto de Reza Abuddinottún. Aijja Reza Abuddinor dula tuñí bor. Aijja tuñí, ziyán niki DG ham asé, yián tuáñttún, tuñí faitá de ham yián. Kiyólla, Rohingya héndilla support goijjíl tuáñre. Dabi me, tuñí hodún e kutta kumuror fakot foriyóre, tuñí yián no bafo. Rohingyaye teiya ma teiya ya kaindung. Te yíane nese hoilé faribá. 1500 hoilé faribá, tuáñre hénna support goijjé, diji ham yían tuáñr átot accíl. Tuñí eri di féllo yíanoré kutta ókkolor fakot gorí. Te yían yó Saudi Arob ottú tuáñr hodún kutta kumur hodúne tulá dedde, inor bútore tuñí no táikko. Mui yó hoóir, zibá niki hók tuáñr jan dibálla, mariyum moriyum buli hoór, ibáre zodi tuñí kiyal goró, tuáñra kiyal gorí faro. Tuáñra lobi goródde bidecor mazé. Tuáñra lobi goródde hétalla, tuáñrare maincé support gorér, tuáñr izzot tuñí maincór fakot fori baade, tuáñr izzot tuñí feli dór. Tuñí, tuáñr thaim aijjó asé. Tuáñra aijjó taijjó. Mui yián hoitó saim, hotár bútore golti solti óile maf gorí diba bái beradar ókkol, Mistar Tungking. Tuñí maincé tulé de, tulá de, de híkka dun no zaiba buli mui acá gorí. Assalamu alaikum.